Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz sistem seramik çamur torna makinasıdır. Hem pedallı hem el kumandalı. Ayrıca bir de şurada yön anahtarımız vardır. Şimdi size yön anahtarını kısaca göstereyim. Şöyle önce elimizle deneyelim veya buradan da bastığımızda bakın. Şöyle bastığımızda ben şimdi elimle basıyorum. Veya şöyle yapalım. Bakın şimdi duruyor. Basıyorum. Şu anda 250-300 devir civarında. Hız kontrollü. Şimdi bu duracak. Durduktan sonra buradaki yön düğmemizi önce ortaya alıyorum. Sonra ters yöne alıyorum. Bakın şimdi saat yönünün tersine dönecek. Hem pedalla hem elle kumandamız vardır. Onu da özellikle söyleyeyim. Mesela bunu sıfıra getirdim. Şimdi şöyle göstereyim. Basıyorum bakın. Ve burada da hız olayını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Mesela nasıl işlem yapacaksanız bunu tutamazsınız. Çok kuvvetlidir, güçlüdür. Örneğin 960'da, 990'da veya artık daha da düşürebilirsiniz gibi en son sürati de budur. Aşağı yukarı 450-500 devir. Evet, şimdi bunu şöyle durtayım. İkinci amaçla veya üçüncü amaçla nasıl kullanabilirsiniz? Bu şu anda seramik için. Şunları çıkarırsınız, vidaları. Bu turneti çıkardığınızda kazanımız çok güzel dönmektedir. Bakın şurada, bu da çelik kazan içinde. Bunun içerisine bal çıtası koyup balı süzebilirsiniz. Daha doğrusu bir kova koyup, kovanın içerisine çıtaları koyup balınızı süzebilirsiniz. Bal süzme makinesi yapabilirsiniz. Veya çivili tam ortasına vidaları monte edeceğiniz bir çıta koyarsınız veya dilme diyoruz artık biz buna. 4'e 4 veya 5'e 5 gibi. Ceviz soyma makinesi olarak da kullanabilirsiniz. Veya plastik plastikler var. Onları monte ederek tavuk tüyü yolma makinesi yapabilirsiniz. Bu çok çeşitli proje olarak kullanabilirsiniz. Evet, çift yönlü, çelik kazanlı, hız kontrollü, hem pedallı hem el hız kontrollü projelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama isteyenlere, seramik için isteyenlere buraya çamur sıçramasın diye leğende monte eder gönderirim. Onu da özellikle belirteyim.